Ka tūwhera anō i te pakihi a Tūruhi o Manea ō rātou kuaha ki te marea a te wā o te Aranga. He mea kati tēnei pakihi tūruhi, arā ngā tapuae ā-nuku o Kupe, nā runga anō hoki i ngā āinga o Te Kōwheori. I kōrero a Isabelle Prasad ki ngā kaimahi i mua i te whakatūwheratanga mai anō o ngā kuaha ki ngā manuhiri. E rite ana ngā kaimahi nō Mānia Tapuwae a Nuku ki te hunga tāpui nō Tarawāhi. Ka haere tonu te kaupapa. Ka haere tonu te kōrero o ngā pūrākau, te kōrero o ngā hītori. Tēnei te karanga ki ngā tangata katoa, kia tae mai ki konei ki Mānia Ngā Tapuwae a Kupe. E whakaatu atu ana ngā kōrero a Kupe mā ngā mahi toi, ngā taonga, ngā kiriata, me ngā mahi haka anō hoki. I tuwhera nā Kuaha i te tau 2020, i te mutunga o te tau. I taua wā, kua tae mai ngā tamariki o ngā kura, ngā whānau, ā, me ētahi tangata o Aotearoa. Engari, raru ai te pākihi nei i ngā āhuatanga o te mate kōwhiori. He uaua ētahi wā, ā, āe, e, e huri ana te, te kaupapa, ā, engari, ā, e mōhio ana mātou ko te mea nui, ā, hei tiaki i te hauora o te hapori, te hauora o ngā whānau. I whai ora anō te pakihi i ngā hui me ngā wānanga. He maha atu ngā mahi, ahakoa kāore ngā tangata e haramai ana, kei te tupu haere te mātauranga me ngā pukenga o ngā kaimahi. E hikaka ana rātou kia pōwhiritia ngā manuhiri nō tarawāhi, nō te kāinga hoki. Ko to mātou hiahia kia tau mai ngā tangata maha nō ngā tōpito katoa o Aotearoa, o tāwāhi hoki. Ko to mātou nei hiahia ki te ki te kite i ngā kura e tae mai ana kia akongia e pā nei ki ō rātou tūpuna. Hei te aranga ka huakina anō ngā tatau ki te wāhi nei, Me tūmanako kia pēnei te nui o ngā manuhiri. Isabelle Prasad, Te Karere.